Jyst un o bob bwrdd, wedyn ni rhwng safle. Bwrdd pedwar. Rwy'n fath o reolau tabi. Lle mae'r fan yn sarlau. Da iawn. Dwi'n sgwrs o'r eisiau ffordd hynny, a hwnna di'r cyntaf sydd wedi dod. Wedyn, na, da iawn. Gret, oce. Bwrdd 6. Tools. Gret. Tools. Oce, bwrdd 2. PP. Gret. Bwrdd 1. Dwi'n disgwyl pethau mawr o'r bwrdd 1 o'n Cefnogaeth, so Pibwytr, Pibwytr, a Benigol yn... O, oce, so felly... Dwi'n dweud bod y person yna felly... Dwi'n siarad o'r un, dwi'n o'n dweud. Oce, rwy'n ni'n gysylltu efo i gael... Ie. Beth yw'n ffordd? Bwrdd 1? Siamanws. Siamanws, oes? Dwi'n gwybod os mae'n peth ac o fan o'n cael rhywbeth yn lle efo, so dwi'n gwybod sef fel yn mynd yn ei blaen lle. O, cerbyd lori arall, lle? Ie. Oce, ie. Lori arall. Ie, beth yw'n ffordd o'n? Ein ôl i 4. Dwi'n meddwl bod ni wedi dweud bod dim gwybodaeth yn y peth arall, so gwybodaeth yn profiad yn edrych trwysio. Oce. Sgiliau? Ie. Bwrdd 5? Dwi'n dweud eisiau ffôns. Ffôn? Be ti'n gweithio? Bwrdd 2? Mae'n wahanol gallu cael tebu efo'r bobl sy'n lori wrth cael hwyl. Felly gwybodaeth ar beth yw'r problem? Ie? Iawn. Bwrdd 1? Bob un cael dweud, ond dwi'n jyst dweud ar nôl pa, nôl pa gen. Dwi'n gael tri, a bod o'n bod yn rhaid. Oce, ie. Training. Profiad. Dwi'n dibynnu ar lle mae'r control o eisiau command o. Dwi'n rhywun ar tebl. Gwyn arall efo fo? Ia, dwi'n eisiau command. Dwi'n rhaid lot sydd yn dweud. Dwi'n Iawn. Bwrdd 6? Jyst bod cyfathrebu yn gwrs bod hwn i gyd eisiau teulu. A un beth amlwg, ydych chi ar ddweud eto? Neu ti? Pwysau? Iawn. A ni'n ôl i bwrdd 3? Oce. Bwrdd 2? Bwrdd arall? O, mae'n sydd wedi jyst o'r agwedd cywir. Agwedd cywir? Bwrdd 5? Dwi'n eisiau twsio. Rwy'n pwysio fo? Gweithio lle? Ie, dim jyst fel. Ar ôl. Pedwar sy'n ffeindio bethau? Dim byd newid na ai ddweud sy'n gallu gwneud i gyd. Oce. Cyflol Alan. Hynny di, ddechrau yn dda iawn, yn rhestr hir o bethau yna. Un amlwg, dwi'n meddwl bod chi'n dweud. Dwi'n gwybod lle mam ysgyrchan? Ie. Dwi'n meddwl bod ysgyrchan, da ni'n angen gwybod chi'n di sy'n gallu bod yn rhywle arall. Felly, mae'n ddim map, ond mae'n chydig bach yn ei rasiwn eich chdi. Oce, so mae'n rhestr hir yn fan'na o bethau mae Dafydd i angen mwyn trwsio mewn i ddwythnos. Dwi'n meddwl, yn teg, yna un yn fan'na. Dwi wedi gwneud nifer o hyn, un yn fan'na, dwi'n newid sbon. Dwi wedi gwneud ychwanegu hwnna yn y toiledau traffig. Hwnna ddau.
Oce, y pwynt hyn ydy, pan da ni'n sôn am ffordd Gwynedd. Faint o hynna? Edrych yn ysgrifennu. Yr un cyntaf fan hyn ydy rheolaeth traffig. Cwestiwn ydy, Dafydd neu beth da ni'n alw'n system sy'n gyfrifol am rheolaeth traffig? Dafydd ei hun sy'n gwneud y penderfyniad yna, neu system ar y ddydwydd? Rwy'n arall. Rwy'n 6. Pwy sy'n gyfrifol? Dafydd neu y system ydy sy'n mae'r cyngor yn gweithio sy'n gyfrifol am rheolaeth traffig? System. Neu system yn y cyntaf. Pwy cytuno? Neu? Tools. Pwy sy'n gyfrifol am tools? Dafydd. System A. System A Dafydd. Echlyn sy'n fel yn hyn. Y system oedd yn cyngor. Ie. Nhw sy'n gwneud. Sy'n bod yn bod sy'n rôl ni. Diolch. So, da ni'n gwneud system wyau. DP. Di pob gwybod ydi DP? Ydy yr dillad, lliwgar, neu lesson bod pobl yma criw yn gweithio pan mae allan, mwyn i ni gael gweld nhw, sy'n gallu gwisgo masg, het, helmet ac yn so, pwy DP, pwy sy'n gyfrifol, Dafydd neu system? Cysylltiad arweiniad yn ni'n dweud ffôn yna hyn ni. Pwy sy'n gyfrifol am ffôn? Dafydd neu system? System. Fan? Dafydd yn gyfrifol am y fan i hyn? System. Lori arall. System. Hwn yn ddiddorol felly. Gwybodaeth neu sgiliau? Ia, o'n un. Ella. Gwrach. Ie, gwybod pan gwybodaeth a sgiliau. Ffôn, gwybodaeth am y broblem. Hwna'n gysylltu efo ffôn, ond ydy angen deall be ydy'r broblem neu mwyn i Dafydd gael gwybod. Pwy sy'n gyfrifol am hynny? Pam system? Sa'n dibynnu ar y gwybodaeth ac y profiant sy'n ei ddal drwy'r gyngor. Agwedd cywir yn licio hwnna. Pam agwedd cywir? Ffordd Gwynedd, pawb o'r agwedd, efo ddim fatha rhysgrifo neu byd y job, efo actually neud y job, ia. A hefyd, ddim yn pasio'r pobl ymlaen i rywun arall. Dos fydd yn ydyn. Wedyn, yr un cola map. Ie? Rwy'n sy'n gyfrifol am hynny. Dafydd, i'w blok llai mas gychan, neu system. Ie? Ydy, y pwynt ydy, a da chi wedi cyrraedd hynny, mae 96% o'r hynna, dyna di'r ystadegol, y system sy'n gyfrifol am sicrhau bod Dafydd yn gallu trwsio'r lori a bod y lori yna yn ôl ar y lôn. Ydy, pan da ni'n gwneud y math yma o fforddiant, yr holl bwynt da ni'n dreuleu ydy, dydy o'n mynd lawr i pobl bob tro. Yn y mwyafri o'r achosion, mae o'n ymwneud efo'r system o'r unigolyn yna gweithio o'i iawn yna. Wedyn, pan da ni'n sôn am waith y cyngor, mae pobl a swnogion sy'n gweithio yn y cyngor yn gweithio bwysig wrth gwrs oherwydd da ni'n gyfrifol am datblygu'r systema yma. Ddim fel ffordd Gwynedd yn ddeud ydy, ar bob system da ni'n edrych arno, yna gama gwag. Gama gwag, be da ni fel hynna di? Cama hollol wastraffus o fewn y system sydd ddim yn ychwanegu gwerth i'r trefniadau'r cyngor. Wedyn y disgwyliad o mewn ffordd Gwynedd ydy bod ni'n gyson fel staff yn edrych am cama gwag yn ydyn ac yn gwneud rhywbeth amdano efo'r agwedd cywir. Bod ni'n gadael o.
Nid i, faint o weithiau da ni'n clywed pobl yn dweud, fel hyn na ysdi. Fel hyn, mae wedi bod blynyddoedd fel hyn da ni'n mynd i gael ymlaen. Mae'n ffordd Gwynedd yn dweud ydy cael yr agwedd, reis, dim fel hyn, da ni angen bod yn penodol. Mae gen i syniadau i newid pethau, neu pethau fwy effeithiol, neu pethau fwy gost effeithiol. Wedyn, yr agwedd iawn wedyn, a dyna lle mae'r agwedd staff yn dod i mewn, ydy i wneud y newidiadau yna. Felly, dros eich gyrfa yn y cyngor, mae'n bwysig bod chi'n cael yr agwedd yna. A da chi yn gweld pethau sydd, a da chi efo syniadau gwahanol i draws newid y ffordd mae'r cyngor yn gweithio. Mae'n fi, plis beidiwch â bod yn ddistaw, a angen i chi fod yn lleisio hynny mwyn i ni gael cyngor gorau dyn ni fod. Da ni'n ôl mynyddodd, sy'n adrefniadau gwahanol yn yna sydd wedi trwsio'r lori yna. Ond dwi'n gwybod i'r chi sy'n gweithio yn gyffredin, ydy, fe gennych chi garllawiau, fe gennych chi asesiadau risg, fe gennych chi weithrefnau i ddilyn i wneud pethau fi. Sydd chi ddim yn y job i, sgwni sy'n ma'n neud hynna, a mae'n elfen o'r brofiad, ydy, da chi angen eich hyfforddi i wneud y gwaith chi'n neud yna. Dwi'n cael y pwynt drosodd, fel dwi'n dweud, mae yna 6 diwrnod o hyfforddiant, un ymarferiad o fewn y 6 diwrnod ydy hynna. Mae yna gyfle hefyd i ni fynd i edrych ar system i weld beth yw'r camau gwag yna. Beth o'n i dynnu'r camau gwag yna a rei beth o'n i'n galw'n camau werth nôl yn mewn. Dwi'n dechrau mynd i fod yn ffordd yn yno. Diolch i chi hwnna. Yr ail beth o'n i eisiau siarad yn anodd i democratiaid yn Wynedd. Dwi'n aml bod chdi cael cyflwyniad ar democratiaid. Dwi'n drwy hwn yn fanol iawn. Mae gen i 69 cynghorydd. Dwi'n cael yn ffilmio. Dwi'n dweud y byd am yr aelodau. Yna 69 cynghorydd a dwi'n chi sydd yn byw yn Wynedd yn nabod bod eich cynghorydd lleol chi. Mae bob un o hynna'n eistedd bydd yn ôl yn cyngor llawn, yn gwaith o flwyddyn, a nhw ydy'r cors sy'n gwneud y penderfyniadau mawr ynglyn â treth cyngor, gosod y gyllideb ac yn y blaen. Wedyn, da ni'n mynd ar ddyddiadau ger bron, cyngor llawn hynny lle, mwyn i wneud penderfyniadau democratiaid a ran pobl Gwynedd. Wedyn, fel dwi'n dweud, cyfarfod 5 gwaith o flwyddyn, cytuno'r brif polisia a gosod gyllideb. Hwna ydyw prif swyddogaeth nhw. Mi fydd y cyngor llawn nesaf mis Mawrth a yr cyfarfod yna fydd gosod y gyllideb ar gyfer y flwyddyn nesaf. A mi hwnna gyfarfod eitha anodd hefyd, da ni yn gwynebu toriadau gyda ni angen gynnyddurdraeth cyngor ac yn y blaen. Arweinydd y cyngor, Cymru Tsiancyn yma yna lle, a fod i arweinydd Plaid Cymru hefyd yn Wynedd, ond mae hefyd yn arweinydd y cyngor a hefyd Plaid Cymru ydy'r blaid sydd hefo rheolaeth yn Nghyngor Gwynedd. Rogues Gallery o'r aelodau cabinet. A yr aelod cabinet hefo ni yn yr adran Cefnogaeth Corfforaethol ydy cynghorydd Menna Trenholm yn y canol yn fan'na lle. Wedyn dwi fel pennaeth yn cyfarfod Menna o leia unwaith y mis yn trwy bethau sy'n ymlaen yn yr adran, cytuno ar gyfeiriad, cytuno ar strategaeth, cytuno ar sut mae'r adran yn perfformio ac yn y blaen. A wedyn Menna sy'n cynrychioli ni ar y cabinet. A mae pob un o'r unigolion yma, fel aelodau cabinet, yn cynrychioli adrannau o hynna. Dwi'n siŵr bod chi'n ymarferiad yn ysmlaen yn sôn ar adrannau. Wedyn, mae nhw'n bobl pwysig iawn, mae nhw'n gweithio, mae'n ymlaen llawn amser, mae nhw'n cael eu cyflogi wahanol i nifer o aelodau sydd yn cael yn rhan amser. Mae'r unigolion yma sy'n ei weithio llawn amser ac yn cael eu cyflogi fod yn aelodau cabinet. Wedyn, yr adran ni, adran Cefnogaeth Corfforaethol sy'n edrych ar ôl yr aelodau i gyd, gan gynnwys yr aelodau cabinet yma. Eto, dwi'n mynd drwy hyn y fan o'n chi cael cyflwyniad cyngor llawn. Mae yna nifer o gwyllgorau eraill, gwyllgor cynllunio, os ydych chi eisiau cael adnod tir y bro, neu adnod
a sut ydych chi'n gwneud yn eich tŷ, gweithio'r cynllunio, fi'n cael ei hynny, trwyddedu, hynny di, i fynd yn chi wedi darafnhau ac yn y blaen, dyna beth mae'r gwaith nhw'n syml iawn. Pwyllgor Democratiaeth, sut ydym ni'n cefnogi aelodau, a yn hyfforddiant, da ni'n reid i aelodau, a'r Pwyllgor Iaith, cael trosolwg ynglyn â sut ydym ni'n rhybuddo a chefnogi iaith Gymraeg yn Wynedd. Wedyn mae gennym ni Pwyllgor Llywodraethu ac Archwilio. Pwrpas y pwyllgor yma ydy cael trosolwg yn gwir sut mae'r Cyngor yn gweithio o ran yr systema, wedi bod sôn am systema. Mae'r pwyllgor yma sy'n cadw golwg ar da ni'n gwneud pethau yn y ffordd gywir yn syml iawn. Wedyn, pwyllgor a craffu, bod gennym ni gabinet, yn un pwyllgor a craffu i, sut ydych chi'n sgrifio pwyllgor craffu. Mae o fel, ydych chi'n meddwl am Llundain, mae o'n chydig bach, fel steering committee, nath yna beth, lle da ni'n mynd ar polisia iddyn nhw graffu, i ni gael gweld beth i barn aelodau sy'n nhw'n syniadau gwahanol cyn mynd yn ôl i gabinet a cyfnod llawn am beth ydyn nhw. Wedyn mae'n gylch yna ynglyn â democratiaeth. Fel beth ydych chi wedi cael cyflwyniad ar hwn, lle wedyn sy'n chi angen fwy o wybodaeth ni, ydych chi fwy o ddordab, croeso chi gysylltu yn un ni'n bryd o falle. Reit, prif heriau yr ail ran, nes i sôn am y prif heriau Llywodraeth leol. Cyn dangos y sleid, be ydych chi'n gweithio felly? Oce. Rwy'n glir fod. Ydy'r un her sy'n gwynebu'r cyngor? Sy'n mes ar ôl. Wait, mae'n cyllid. Beth arall? Sicr mae'r ochr ariannol, da ni wedi sôn am ei eisoes. A bydd cyngor llawn fel o'n i sôn yn ei penderfyniad ynglyn â toriadau ac yn y blaen. Ond hwnna, un her, da ni'n clywed lot amdano hwnna hyn o bryd. Fel o'n i'n sôn, dwi wedi gweithio'r cyngor sy'n 988, dwi wedi clywed am yr her ariannol da ers o leia i gael hwnna. Wedyn, diolch yn rhywbeth newydd. Mae'n rhywbeth da ni angen ei drafod yn ysod yn amlwg, diolch yn rhywbeth newydd. Ond mae yna heriau eraill. So eich ariannol ac olygon ar gyfer y blynyddoedd nesaf? Ydy, mae'n edrych yn heriol. Mi ydyn ni angen newid y ffordd o'n i'n gweithio ran wneud toriadau, wneud arbedion ac ati. Ond cofiwch, ond ydych chi'n edrych ar canran hynny i fi o toriadau. Mae'n gymharol fychan i beth i gyllideb y cyngor. Mae'n anodd, da ni'n gorfod wneud stopio wneud pethau wahanol, ond cofiwch, mae'r cyngor dal yma. A da ni'n cael cyflawni gwasanaethau wedyn bod y newyddion da ni'n gwybod yn ddanfod wedi. Mae'r her ydy sydd da ni'n gorau o'r arian yna. Risgiau, mae hwn yn her arall. Sut ydym ni yn darparu gofal efo y galw am ofal yn cynyddu, mwy o bobl hŷn yn Wynedd, mwy o bobl anghenion yn Wynedd, sut ydym ni'n darparu y gofal hynny, addysg, sut ydym ni'n darparu ar addysg gorau i blant o dan yr ymgylchiadau sy'n ei, nid yn unig o'r ochr ariannol, ond yna diffyg athrawon, yna diffyg adnoddau a dyladau ysgoliau newydd ac yn y blaen. Mae hwnna'n diogelu, sut ydym ni'n cadw pobl yn diogel, nid yn unig o ran yr iechyd ddigelwch, ond sut ydym ni'n sicrhau bod pobl Gwynedd ddim yn agorad i gael i'w camdrin ac yn y blaen. Mae hwnna'n elfen pwysig arall. A sut ydym ni'n datblygu gweithlu, da chi'n rhan allweddol o hynny, chi wedi dyfodol cyngor, wedyn sut ydym ni'n datblygu, neu crwtio chi ddechrau, sut ydym ni'n datblygu chi wedyn, a sut ydych chi wedyn yn symud y cyngor yn ei blaen. Mae hwnna'n swnio'n yn rhywbeth eich
anodd i chi ddeall, wel, ond y sicr chi ydy dyfodol Cyngor Gwynedd, a wedyn da ni angen eich paratoi chi ar gyfer y her yna. Achos dwi'n dweud yn aml mewn rhyw deufaint, dwi'n gobeithio fe rai rhyw draeth yn San Tropez yn hwnna. Wedyn mynd o lawr i pobl eraill i wneud y math o waith a ni'n wneud. Dwi'n dweud, ffordd gweithio. Dwi wedi sôn am ffordd Gwynedd. Mae'r byd technoleg yn symud yn ymlaen yn ymwneud o gyflym. Nifer yna chi'n gyfarwydd, a chi ddim mewn byd gwahanol. Be dwi'n ddim yn fawr am technoleg, ond AI ac yn y blaen. Sut da ni'n gwneud y defnydd gorau o AI. Sut da ni'n gwneud y defnydd gorau o'r technoleg sydd allan yna hwan. I sicrhau bod Cyngor yn gweithio yn y ffordd gorau i ddod at enghraifft dafod y mecanig. Dwi'n eisiau sôn am map. GPS ac yn y blaen ydy, math yna beth, sut da ni'n gwneud y defnydd gorau o'r dechnoleg yna. Ansicrwydd, dwi'n mynd edrych ar newyddio. Ydych chi'n edrych ar newyddio, mae yna gymaint ansicrwydd yn y byd. Sôn am Brexit ac yn y blaen. Brexit yn un heibio, da ni'n dal yn cael effaith Brexit. O ran, o'n sôn am caffael, sydd da ni'n prynu nwydda, mae yna dal effaith Brexit a wahanol agweddau. A hefyd, da ni'n newid yn drwy pandemig. Ydy sydd da ni'n sicrhau bod math o gynlluniau sgynny ni yn sicrhau bod ni'n mynd trwy'r un math o beth eto. Dwi'n meddwl lot o'n sicrwydd yn diogelu pobl. Wedyn, costa byw. Ydy, yn yr ôl tynnu cyntaf, pam bod yna lai o arian? Bod hi'n amlwg sy'n Steffan, sorry. Ie? Fi arach sy'n ffeithio? Wel, gyda materion sy'n allanol i wlad yma hefyd. So, nwy, ryfeloedd, yn y blaen. I'n agwedd o hynna, da ni'n clywed Caerdydd, Llywodraeth Caerdydd, da ni'n rhaid mwy arian o'n Llywodraeth leol nag erioed. Da ni wedi cynyddu faint arian da ni'n rhaid. Do, ma'n wedi, ond mae costa y cyngor hefyd wedi cynyddu. Oherwydd chwyddiant, ydych chi'n gweld am inflation, chwyddiant yn newyddion, mae hwnnw'n 10-20%. Ond mae bob dim da ni'n brynu yn costio dipyn mwy na'r beth cynnydd da ni'n gael gan Gaerdydd. Wedyn mae'na fwlch yna, a hwnnw di'r bwlch lle da ni angen gweithredu toriadau a wneud diwydiadau er mwyn i ni gael cyllideb. Wedyn mae'r argyfwng costa byw yn cael effaith sylweddol ar y cyngor. Ydych chi gyd yn cael cynnydd yn eich cyfloga niweddar, ond mae hwnnw hefyd yn gwneud pwysau ar y cyngor yn sgil ffaith gyda ni cyllideb sydd ddim yn digon i dalu am math yna beth. Wedyn, mae gennym ni bob math o bethau. Pwy sy'n weithio ni iddo? Iddo, pan da ni'n addasu adeiladau, datblygu adeiladau newydd, mae'r beth da ni'n defnyddio, sef deunydd adeiladau, yr bricks, y blocks ac yn y blaen. Mae costa heina i gyd wedi mynd i fyny, costa sment ac yn y blaen. Mae'n y gyd yn cyfrannu at yr heriau mae Cyngor Gwynedd yn ei wynebu. Wedyn, diolch ddim i gyd lawr i beth sy'n digwydd yn Llundain ac ar byd mae'na ffactorau eraill yn cael effaith arno. Reit. Yn ola, cynllun y cyngor. Bob 5 mlynedd, mae'n tueddu ddilyn etholiad yn arferol lle mae'r aelodau newydd yn cael i'w benodi i'w swyddi. Da ni yn datblygu cynllun newydd ar gyfer y cyngor. Mae'r un sgynny ar hyn o bryd yn mynd at 2027. Wedyn mae'r beth sy'n digwydd ydy cael mae'r blaid sydd yn rheoli, y blaid sydd efo mwyaf seddi yn dod i mewn, mae gen nhw gweledigaeth yn yna be maen nhw eisiau weld yn Cyngor Gwynedd, be da ni'n darparu. Mae'r gwasanaethau hefyd yn dweud, wel, da ni eisiau newid pethau hefyd.
Mae gennym ni risgiau, mae gennym ni gynlluniau, da ni angen i gyflawni dros y cyfnod nesaf. A mae hwnna i gyd yn dod at ei gilydd i beth yn alw'n gynllun y cyngor. Wel, y ddogfen yn ar y ochr chwith, hwnna di'r fersiwn diweddara sydd ganddo ni. Mae o'n cael ei ddiwygio o blwyddyn, mae yna rhyw tweaks os ydych chi'n cael ei wneud iddo fo, ond yn y bon mae o yn gosod allan be i cynlluniau'r cyngor dros y 5 mlynedd nesaf. Dyma di'r blaenoriaethau, neu themau mae'r aelodau wedi osod allan ar gyfer y cyfnod. Wedyn, Gwynedd yfory, sef sut ydym ni yn gwneud yr cychwyn gorau posib i fywyd, plant ac yn y blaen mewn Gwynedd. Felly, yn fanna, yn sydd i fod cynlluniau eitha addysg, sut ydym ni yn sicrhau bod yn gwasanaethau plant ni yn addas i bwrpas ac yn y blaen. Gwynedd lewyrchus, gryfhau'r economi, a sut ydym ni'n cefnogi bobl i ennill cyflogau teg. Wedyn, hwnna di brif waith yr adran economi sydd ganddo ni ar fewn y cyngor. Gwynedd glyd, mi fyddwch chi'n clywed am adran tai a eiddo, a maen nhw'n arwain ar sut ydym ni'n datblygu fwy o dai ar gyfer pobl Gwynedd, sut ydym ni'n cael cartrefi sydd yn addas i bwrpas, a sut ydym ni'n cefnogi pobl i gael tai i Gwynedd hefyd. Gwynedd o Falgar, ydy yr ochr gofal, yn y maes oedolion a maes plant, a sut ydym ni'n cefnogi pobl i fyw bywydau llawn ac annibynnol yn eu cymunedau. Gwynedd Gymraeg, hwn a dweud be mae'n dweud, sut ydym ni'n hyfryd ar iaith ac cefnogi iaith yn Gwynedd. Gwynedd Werdd, yr holl agenda lleihau carbon yn Gwynedd, yn symud rwan, yn priffyrdd, symud fwy a fwy tuag at ceir trydan a lori trydan ac yn y blaen. Wedyn mae hwnna i gyd yn rhan o'r cynllun. Gwynedd effeithlon, a mae hwn yn wneud efo sut ydym ni, o hwn yn ôl i system. Sut ydym ni yn sicrhau bod y systema ni o fewn Gwynedd mor effeithlon a bosib. Wedyn mae yna nifer o cynlluniau fewn y fanna sydd yn cefnogi y gwaith yna cael systema gwell. So fath o'r goll. Gyda'i farn personol, o'n un o'r goll. Mae ni, ti'n cael ffilmio fyny, mae'n gyfatal o'r goll yna. Ac felly, trwy siarad o Menna neu o'r cabinet, y ngobaith i ydy na un arall yn yr fersiwn diwygiedig yn sôn am Gwynedd gyfartal. Sut ydym ni'n hyrwyddo yr agweddau cydraddoldeb o fewn Gwynedd ac yn y blaen, sut ni'n sicrhau bod yna gyfleoedd gyfartal i bob barn personol Gwynedd. Ond dyna, da ni'n gobeithio dylanwadu ar y cynllun dyfodol. Bo' na un agwedd sydd dwi'n teimlo. Barn arall ydy bod nhw'n rhedeg trwy heini. Bod yna agweddau cydraddoldeb trwy heina, bod yna gyfleoedd gyfartal trwy heini. Ond, gwahanedd barn di hwnna. A dyna sy'n bwysig o fewn democratiaeth ydy bod y gwahanedd barn yna'n cael i'w trafod a'i amlygu. Jyst siarad am un fan hyn, yn ei sôn am un Gwynedd effeithlon, hynny ydy, y prif themau neu'r blaenoriaethau dros y 5 mlynedd nesaf ydy cynllunio'r gweithlu, yn ei sôn am adolygu'r diwylliant, agwedd. Sicrhau tegwch i bawb, ydy, hwnna'n blaenoriaeth o fewn un yma'n hyn, ond dyna pan ni'n trafod, ydyn ni'n mynd am chydig bach mwy na hynny. Merched mewn arweinyddiaeth, da chi'n clywed am y prosiect yna allaf, y cyfleon ar gyfer merched mewn arweinyddiaeth, sef sut ydym ni sicrhau bod yna gyfle teg i bawb. Ac un agwedd o hynna, sydd wedi bod ar hyn o bryd, ydy, os ydych chi'n ymgeisio am swydd arweinyddu yn neu uwch yn y cyngor ar hyn o bryd, mae'r ffurflenni cais yna'n cael ei cyflwyno yn gwbl ddienw. Wedyn, does o ddim modd gwahaniaethu ac ar rhagfarn
o ran merchaid llefyn, mae ffilmyn cais yn cael ei gyflwyno di enw. Da ni'n treol hynna i weld beth sy'n hwnna'n gweithio. Rheoli effaith toriadau, cynllun digidol, dwi'n sôn am. Hwna'n mynd i'r afael ar materion fel AI a sut da ni'n defnydd gorau o dechnoleg. Da ni yn cynnal adolygiad strategol ar eich diogelwch. Felly, i rhain chi sy'n defnyddio systemau eich diogelwch bob dydd, mae'n sydd i ddod lot yn ymwneud efo papur, lot o waith papur yn hynny, da ni'n trio trosglwyddo hynna i drefn fwy electronig. A wedyn, hapsiadau cynllun rheoli asedau iddo. Y tîm eiddo yma yn ymwneud â sut da ni'n uwchraddio'n adeiladau sydd wneud bod nhw ddim yn dirywio. Prosiecta wedyn o fewn Gwynedd y Ffeithlon. Mae'n sôn, so da ni'n dod lawr hyn yma. Mae gennym ni cynllun y cyngor, mae gennym ni Gwynedd y Ffeithlon fel themau. Wedyn y prosiecta da ni'n arwain ar rheoli o fewn hynny ydy rhain. So, yn cyntaf yna, cynllunio'r gweithlu. Ond mae'r prosiect a chi wedi cael eich benodi yn sgil hynny lle, sef y prosiect Talent a Prensisaethau, yn rhan o'r prosiect ehangach sydd yn edrych ar cynllunio'r gweithlu. Felly, da ni wedi cael 1.6 miliwn felly i rhedeg y prosiect Talent a Prensisaethau, a da chi'n cael eich chyflogi'n rhannol yn sgil hynny. Ond dwi'n dweud, yna chydig bach mwy o wybodaeth fan hyn. So, y pwynt dwi'n dweud wneud ydy, unwaith da ni'n cychwyn ar cynllun y cyngor, ar lefel uchel, unwaith da ni'n mynd lawr yr hynna, a fan hyn, mae bob un yna chi'n ffitio mewn ydy, mae gen ni nifer o prosiectau wedyn sydd yn cyfrannu at yr cynllun strategol uwch yna. Felly, beidiwch yn meddwl bod hwnna mor uchel, gyda chi ddim fel amrad, gyda chi ddim cyfraniad ato. Da chi gyd yn rhan o'r swyddi, dydd, a fel da chi cael eich penodi fel pensisiau ac hyfforddau yn cyfrannu at y cynllun yna mewn rhyw ffordd. Reit, dyna ni weld yn sleid yn syth. Mae yna chdi bach o ryw whistle stop trwy lot o wahanol eto. So rwy'n efo cwestiwn. Dwi'n dweud sgyn i gysgu. Rwy'n efo cwestiwn. Diolch yn fawr i Siei, does? Dwi'n gwybod am Gwynedd Digidol, cos dwi'n teimlo oedd yma lot o hwnna'n gallu dod o dan be dwi'n neud, ond dwi'n clywed dwi'n yn dynol i neb rili. Iawn. Dyna ni sgwrs. Mae yna hwnna'n un prosiect, chdi weld Gwynedd Digidol. Hwnna'n prosiect anfarth efo wahanol themau o fewn hynny lle. Mae yna is-grŵp, mae yna fwrdd sy'n edrych ar y cynllun cyfa. Hwna'n cael ei gyfeirio gan gyfarwyddwr. Wedyn mae yna 6 pennaeth wedyn yn eistedd ar y bwrdd hynny. A mae bob pennaeth yn gyfrifol am ffrwythau gwaith penodol. Felly dwi'n cadeirio is-grŵp data o fewn hynny. Wedyn dwi'n gyfrifol am ffrwythau gwaith yn ymwneud efo data. Power BI, os ydych chi'n defnyddio adroddiadau Power BI? Wyt? Sam, Matthew a Catrin, chi'n Wyt sy'n defnyddio Power BI? Ni gael sgwrs. So, da ni'n arwain gwaith sy'n ymwneud efo sicrhau bod ni'n defnyddio data cyngor, mae'n effeithio o bosib creu adroddiadau Power BI, dwi wedi bod ar gwrs 5 diwrnod Power BI. Ys ti ddach o cael diolchiadau. Wedyn, fel dwi'n dweud, mae yna is-grŵp yn edrych ar mynyddiaeth, mae yna is-grŵp yn edrych ar cyswllt cwsmar, systema ffôn ac ati ac ati. Sut wyt ti'n plethu mewn i hynny ydy, mewn ffordd, lle da ni'n dweud y tools i chi wneud gwaith. Ond dwi'n siŵr sydd gen ti gyfrannu ar wahanol agweddau yma, wedyn, lle gan i sgwrs i ddangos yr cynllun yn llawn i chi. So fel am hwnna, weithiau. Cwestiwn o? Os ydych chi'n dweud bod chi'n
pennaeth ar yr holl fel a pan mae'n swyddi gwahanol o'r cyngor. Sut bod chi wedi dysgu be mae pob adran yn ei wneud yn bennaeth yn nhw? Siwr bod chi'n gorfod gwybod lot am be mae pob unigolyn yn wneud yn bennaeth sy'n wneud. Cwestiwn da iawn. No, that's all. Reit. Cwestiwn ydy, dwi yn arbenigwr yn unrhyw un o'na. Ie? Na, Dim o gwbl. Dwi'n bennaeth oherwydd dwi'n gobeithio bod wedi datblygu sgiliau arweinyddiaeth a sut i ddylanwadu ar ymddygiadau, sut i reoli rhaglenni gwaith cymlaeth. Ie? Sut dwi ddim yn arbenigwr ar unrhyw un o'na. Mae'n arbenigwyr, un arbenigwr tîm, un rheolwyr yn y meysydd yna, ond dwi'n hyn ddim yn arbenigwr mewn unrhyw un. Yn ôl at y sleid i, fan hyn, o'n i'n ordeb i mewn meysydd gwahanol. Pan o'n i'n uwchreolwr, mae'n debyg swn i wedi dweud bod fi'n arbenigwr yn y maes hamdden. Fan o'n i fel gyda i lot o wybodaeth technegol ynglyn â sut mae pylliau'n ofio'n gweithio ac yn y blaen. Dwi wedi symud drosodd i fod yn bennaeth gynrychiol ar wlad pennaeth ar gwasanaethau lle sgynnau ddim yr arbenigedd yna. Felly dwi'n ymddiried yn rheolwyr a'r tîmau i gael y systemau, i gael yr arbenigedd mwyn cefnogi gwasanaethau eraill. Wedyn, mae gen i arbenigwyr yn beneithiaid. Mae Dewi Morgan yn ochr cyllidol. Mae o'n gorfod bod yn arbenigwyr yn y maes cyllid, oherwydd mae o'n yn ein alw'n swyddog 151. Sef bod sy'n gyfrifol am sicrhau bod y gweithrefnau cyllidol yn ei lle. A sy'n gweithio am maes gofal yma? Sy'n gweithio am maes gofal? Ti'n gweithio am Aled Davies, ie? Pennaeth oedolion, dwi'n meddwl periannydd, dwi'n am. Diolch sgrwm gefndir yn y maes gofal. Ond mae gael ei benodi yn bennaeth allan oedolion oherwydd sgiliau, fel dwi'n dweud, sgiliau fel periannydd o sgiliau gwahanol yn yna sydd mae rhywun yn tynnu gwaith ag ati. Wedyn, mae Marian yn weithio cymdeithasol ar y plant. Dafydd, sy'n amgylchedd? Dafydd, dwi'n meddwl, periannydd i Dafydd, ie? Periannydd i Gymdir Dafydd, ond mae Dafydd yn dweud o math o'n agweddau beth o'r gwireddu, cwpia, nesaf yn y blaen. Felly, yn amrywiaeth, mae Gwern, pennaeth newydd yn addysg mae o'n dod Gymdir addysg. Mae'r dueddiad mewn rhai meysydd mae eich fod wedi bod yn arbenigwyr. Ond fel dweud, dwi wedi cychwyn mewn maes gwbl wahanol i maes lle dwi'n bennaeth arno falle. Wedyn, mae'n bosib i wneud hynny. Chi'n wir angen bod yn arbenigwyr. Ond hwnna di'r rhif neges i chi ddim. Beidiwch yn meddwl bod chi'n rhaid i fod yn bennaeth ar yr adran a chi'n gweithio arno fo. Beidiwch chi symud yn gwmpas. Chi'n sôn am hwnnw gwael a dal ych chi gael, yn bydd un o'r pryfed gorau ych chi gael? O'r ymlaen, dwi'n bod cael rhywun sesiwn heddiw, yn gret. Mae'n rhyw ffresni iddo fo. Ffresni da. Pryfedau gorau i lle da ni'n gweld, mae hwn yn rhywbeth. Debyg. Ydych chi'n ôl ar perpendicular i ddweud, ond lle da ni'n gweld tîmau yn llwyddo. Ond hefyd, lle dwi'n gweld staff yn llwyddo. Nathon ni lansio, pan o'n i'n gweithio efo Hamden, be o'n i'n cael yn rhaglen ysgogi potensial. Sef, cael yr un math o brofiadau da chi'n gael fel prentisiaid ac yn fforddio. Ond gweld pobl wedyn yn cael yr hyder a'r cymwysterau yn mynd ymlaen i wneud eraill. Dwi'n awyddus bod staff yn cael y cyfle yna i symud ymlaen, i gael profiadau gwahanol, i beidio ar hyn sôn yna, beidio aros mewn un swydd i hir. Ni ffaith o'ch chi'n wirioneddol mwynhau beth ydych chi'n neud, ydych chi'n fodlon. Dwi wastad yn meddwl bod o'n beth da i bobl trio pethau gwahanol a symud ymlaen a
Hynny ydi fel yna, ydych chi'n datblygu sgiliau sydd i arwain at. Ond ie, hynna di math o profiadau da i gael. Dwi'n cael profiadau da, ond i weithio mewn tîm ma, lle mae yna reolwr neu fyny tîm da iawn, lle mae yna rhywun yn ymddiriad yn staff i wneud pethau. Dwi'n dweud bod fi wedi cael profiadau gwael, lle gwrthwyneb yna. Lle da ni'n annog chdi clywed am yr elfen command control ac yn blaen, hynny ydi bod pobl yn cael ei rheoli rhy gaeth. Gan o fel un neu ddim. Hynna fi'n profiadau da iawn yn y marn i. So lle mae yna ryddi ydi pobl yn gwneud pethau chwi bach fwy cyffroes. Dyna di math o profiadau da. A sy'n od hefyd, ydi profiadau da ydi cyflawni a bedio yn y syniadau. Lle da ni'n mynd cochi swyddi, ond da ni'n gwneud rhywbeth well. Wedyn mae yna her weithio yn dod o'r syniadau. Mae'n i gyd yn negyddol, ydych chi cael rhywbeth positif ac yn honno yna. Gwestiwn? Dwi'n gwestiwn os ydych chi'n gael. O, eisiau coffi? So dros cyfnod cyrfa chi fan fe, chwarae chi drafod gynnal o chwarae rili bwysig o'n i'n deud os da ni'n meddwl bod o'n gethau yn cael ei wneud neu hwnna, ffyrdd gwell o'n neud ta. Ydych chi'n gwynebu sefyllfa lle ydych chi'n meddwl, mae'n ffordd lot gwell i'n hyn bod yr holwr neu'r tîm ddim yn gallu gweld hynna neu bod nhw'n just ddim eisiau gwneud nhw'n gethau fel yna yn eithaf sydd gen hwnna neu. Dwi'n ddim yn mynd i newid o gwbl. Ydych chi wedi cael profiad o gwbl? Do. Dwi'n ddiniwad iawn o'n un chi. Ges i brofiadau gwael pan o'n i'n gweithio yn Adran Addysg, rhaid i ddweud. Lle o'n i'n gweld hynny, bod chi ddim yn cael cyfle i wneud pethau. Dwi'n mynd pigo ar Adran Addysg o'r pethau di newid. Ond ar y cyfnod hynny o'n i'n gweld, o'n i'n cael cyfle i wneud pethau gwahanol ac yn ymlaen. Rheolwr ychydig bach yn, wel, mond hynna dyd y job di, so gyda hynna, mond hynna, ie? Dwi'n mynd wneud y ddau yn amgylchu'r gwaith fel yna. Felly, be wneud si, i hwn, dwi'n sôn fan hyn am swyddog busnes a swyddog perfformiad, ond be wneud si ar y pryd, dwi'n llond y mol fan hyn. Felly, dwi'n mynd i symud swydd. Felly, be wneud si, ond eto, ac yn mynd i fyny, eisiau draws i adran arall. Lle o'n i'n gweld bod y diwylliant yn well, yn fwy positif, yn gylchedd gwaith gwell, a wneud pethau gwahanol. Felly dwi eisiau symud swydd ar draws i adran arall. Dim cynnig mewn cyflog na dim byd felly. A penderfyniad o'r am i wneud. Os mae diwylliant da ni'n byw yna fo, yn mor bwysig. Mae gen Ceri Cadr, Ceri Gatraeth rhywun ysgol datblygu, nath ni golli llynad yn ffodus. Ac yna fo, ddarlun o gwrthdwr, tank pysgod oedd yna. Ac yna fo tank pysgod arall, wrth i ochr. A llun oedd o pysgodyn yn eidio un i llall. A weithiau, fedrwch chi ddim newid y dŵr da chi'n ofyn o. Mae'n chi newid i ddŵr arall. Dwi'n siŵr glyn yna iawn. Mae'r ddelwedd yna yn un pwysig dwi'n meddwl. Weithio mae rhaid chi neidio i bwrdd dŵr arall mwyn i chi gael profiadau gwell. I chi gael nofio mewn dŵr llawer iawn gwell. Yn them dŵr fan oedd. Llawer iawn gwell na lle da chi bod. Peidiwch yn meddwl bod chi mewn swydd a fan hyn dwi'n aros. Swn i'n annog chi gyd i weld am gyfleoedd gwahanol mewn adrannau eraill a mewn pylliau dŵr gwahanol. Lle da chi bod yn nofio hefyd. Gwein, caffi, dicio fewn. Iawn. Sorry, chydig bach o rambling am awr. Lle bod chi gael